Kutyalwe oogqirha abangama-20 kwiphondo laseMpuma Koloni abasuka eCuba. Abagqirha baza kunceda isebe lezempilo ukulwa nentsholongwane ye-corona kwaye baza kubekwa kwiingingqi ezine ezinamanani aphezulu abantu abosulelekileyo. Ukuzokuthi ga ngoku iMpuma Koloni kwindawo yesithathu kumaphondo anamanani aphezulu abantu abosulelekileyo, ilandela iGauteng neNtshona Koloni. Ukuzokuthi ga ngoku ngabantu abayi-1,812 abanale ntsholongwane kweli phondo kwaye sekusweleke abantu abayi-32. Abagqirha injongo yabo kukuba negalelo elilo kwidabi lokulwa intsholongwane i-corona. Don't coming to show you how to treat the pandemic of COVID. We coming to bring to you our experience in this field and getting from you your experience. This is the only way that like a human beings, like a community here in South Africa, we got it to finish with this challenge that destroy the coronavirus. Ukongezwa kwabagqirha ephondweni kwabo bakhoyo kakade kwamkelwe ngezandla ezishushu. Baza kutyala kwiindawo ezinamanani aphezulu abantu abathe bosuleleka yile ntsholongwane, eNelson Mandela, eBuffalo City, eOR Tambo kunye nakummandla waseChris Hani. Sakubafaka ke ngoku endlini iveki sihlale nabo siqale qala sidakance istrategy sethu se-Eastern Cape sokulwa kunye ne-COVID. Okwesibini sibahlalise kunye nabanye oogqirha bethu kakade ebesebevela besebenza i-COVID. Loo nto ke ithi bazawukhawuleza ukwazi istrategy, bazawukwazi ukwazi topography, bazawukwazi ineeds zethu zazi. Kube kulapho ke ngoxa segqibileyo nabo sebenalo noko ufifi lemeko abakuyo sithethe ngedeployment. Need all the help that we can get, and having you here will go a long way in helping us turn the tide against the virus. We urge you not to hold back in impacting your knowledge and skills to our health workers during your stay with us, as that will assist us to deal with other viruses in future. Iphondo kule veki liza kwazisa abagqirha ngeqhinga labo lokuqubisana nalo bhubhane. Bona bazoqala umsebenzi wabo ngomhla we-25 kuMeyi. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC, ndiseMonti.